Je serai votre guide pendant que nous remonterons le temps pour nous détendre avec l'ancien mythe grec de Zeus et d'Europe, une histoire d'amour qui nous mènera à travers des prairies de fleurs sauvages, au-dessus de mers céruléennes et à l'ombre d'immenses cyprès. Lorsque le printemps avait balayé le paysage vibrant de la Phénicie, niché dans les eaux azurées de la mer Méditerranée, il était difficile de l'ignorer. La ville de Tyr s'animait lorsque les premiers rayons du soleil printanier avaient balayé les rues animées et les fermes florissantes de la campagne. La grisaille de l'hiver semblait se dissiper en un instant, et les fleurs sauvages surgissaient à sa place, s'étendant du littoral sablonneux jusqu'aux flancs des collines et aux imposants pics montagneux de l'intérieur des terres. C'était comme si la terre elle-même se réjouissait, revêtant une nouvelle tenue colorée pour les glorieux mois chauds à venir. Dans ce pays de printemps, il y avait une jeune femme de la famille royale qui en appréciait toute la beauté et la magie. Europa était la fille du roi de Phénicie, et à ce titre, elle menait une vie remplie d'innombrables conforts et d'occasions de passer des jours heureux. Mais Europa n'était pas du genre à rester enfermée dans son château, à manger des mets raffinés et à se prélasser jusqu'au coucher du soleil. Europa était une femme qui appréciait la liberté et la beauté de l'extérieur. Dès que le soleil se levait, elle sortait, impatiente de parcourir les montagnes escarpées, les forêts luxuriantes et les longues et belles étendues de prairies où fleurissaient les fleurs sauvages. La plupart du temps, elle descendait jusqu'à l'extrémité de la propriété familiale, où elle pouvait échapper au regard indiscret de ses parents et à la foule constante de prétendants qui se rassemblaient autour du château pour demander sa main. Europa était une femme d'une beauté et d'une intelligence immenses, mais elle n'était pas intéressée par le mariage avec l'un des prétendants qui frappait à sa porte. Elle voulait vivre sa propre vie et avoir son propre mariage, un mariage qui ne soit ni un gain politique, ni une affaire commerciale, mais qui soit fondé sur l'affection, l'amour et le respect. Alors, au lieu de parler à ses prétendants, elle passait ses journées dans le coin le plus reculé de la propriété familiale, où elle pouvait se cacher derrière les rangées de lilas odorants et passer le temps. C'était là qu'elle se sentait le plus à l'aise. Ce bosquet de la propriété était particulièrement beau et peu de gens le voyaient. Il était niché au bord de la mer Méditerranée. Les rangées d'arbres en fleurs s'étendaient jusqu'à l'eau céruléenne et la plage de sable blanc. C'était une crique privée, un endroit où Europa sentait qu'elle pouvait vraiment être elle-même en silence. Bien qu'elle ne soit pas vraiment seule, des animaux l'accompagnaient, écureuils, moineaux et oiseaux chanteurs, qui ont également élu domicile dans cette charmante partie de la nature sauvage. Europa avait souvent l'impression d'avoir plus en commun avec les animaux qui l'entouraient qu'avec les personnes qui l'attendaient au château. Mais il y avait une autre raison pour laquelle Europa n'était pas vraiment seule. Une raison qui ne serait révélée que plusieurs mois plus tard. Quelqu'un l'avait admiré de loin. Zeus, assis sur son trône sur le lointain mont Olympe, observait Europe depuis un certain temps. Son immense beauté avait été le sujet de nombreuses conversations parmi les dieux pendant des années. Zeus ne croyait pas qu'une femme d'une telle beauté puisse exister jusqu'à ce qu'il posât les yeux sur elle. Ses cheveux noirs rayonnants et ses yeux verts mouchetés avaient immédiatement attiré Zeus comme jamais auparavant. Mais plus il l'admirait de loin, plus Zeus tomba amoureux. Ce n'était pas seulement sa beauté physique qui le captivait, mais aussi la beauté de sa personnalité bienveillante. Plus d'une fois, Zeus avait regardé Europe marcher à l'intérieur des terres, à travers les champs de fleurs. Elle cueillait une petite feuille et la plongeait dans le ruisseau d'eau douce bouillonnant, permettant à l'eau fraîche et propre de s'accumuler sur la feuille. Puis, sur la pointe des pieds pour éviter de perturber l'eau, elle déposait la feuille à côté d'une abeille épuisée, lui sauvant ainsi la vie. Elle se souciait tellement des créatures les plus petites et les plus insignifiantes qu'elle faisait un voyage de 30 minutes juste pour leur fournir un peu d'eau fraîche. Zeus l'avait vue faire cela maintes et maintes fois, et à chaque acte de bonté, il tombait de plus en plus amoureux d'elle. Il aimait la façon dont elle balançait ses bras en marchant, se balançant doucement dans la brise comme une marguerite ou une rose, dans un champ balayé par le vent. Il adorait la façon dont elle se chantait à elle-même en trempant ses orteils dans les eaux fraîches et rafraîchissantes de la mer Méditerranée, des chansons qu'elle inventait pour exprimer son amour de la terre et de l'océan. En vérité, il aimait comme elle aimait, de tout son cœur,
sans se soucier des règles et des attentes de sa famille et de ses amis. Certains jours, il la regardait se blottir sous un genévrier en fermant les yeux. Il voyait sa poitrine se soulever et s'abaisser doucement tandis qu'elle s'endormait lentement sous les branches odorantes, ses doigts s'en mêlant dans l'herbe autour d'elle. Cela avait duré plusieurs mois. Le meilleur moment de la journée de Zeus était celui qu'il passait à admirer Europe et à prendre de ses nouvelles. Mais un jour, quelque chose changea. Il essaya de trouver Europe dans les champs, au bord de la mer, où elle passait habituellement son temps, mais elle était introuvable. Au lieu de cela, elle se trouvait dans le château, et ses yeux étaient remplis de larmes, ce qui fit s'arrêter le cœur de Zeus. Ses parents se disputaient avec elle, exigeant qu'elle épouse un allié politique dès le lendemain. Furieuse et le cœur brisé, Europa s'enfuit du château, courant à travers la prairie, des larmes coulant sur son visage. Épuisée, elle s'effondra sous un arbre, le cœur lourd de chagrin. Zeus savait qu'il devait faire quelque chose. Il ne pouvait pas supporter de la voir perdre son avenir. Même si ce ne serait pas facile, il savait que ce qu'il devait faire était juste. Dans un élan de lumière brillante, Zeus traversa la Méditerranée tandis que le soleil se couchait derrière lui. Il atterrit en Phénicie, caché derrière quelques arbres, loin d'Europe. Là, une transformation d'un autre monde se produisit. Zeus, le dieu du ciel et du tonnerre, devint un taureau d'un blanc éclatant, plus lumineux et plus pur que la neige fraîchement tombée. Dans la prairie, de l'autre côté des arbres, Europa essayait de se réconforter. Elle cueillait des fleurs sauvages qu'elle tressait en couronne et en collier. Tandis qu'elle tressait les tiges, ses pensées s'éloignaient du château et de ses exigences. Les larmes dans ses yeux commencent lentement à sécher. Elle était tellement concentrée sur sa tâche, la douceur des pétales de fleurs, qu'au début, elle ne remarqua même pas le taureau qui se tenait devant elle. Lorsqu'elle le vit, elle se leva avec surprise. L'espace d'un instant, elle pensa qu'elle était en train de rêver. Le taureau était si beau, si majestueux et gracieux, et si puissant dans ses mouvements qu'elle ne pouvait pas croire qu'il était réel. Mais ce n'était pas seulement la beauté de son pelage ou l'élégance de ses mouvements, c'était aussi ses yeux. Il semblait si humain, si plein de sagesse et de compassion, qu'elle se mit à marcher vers le taureau, à pas lents et légers. Lorsqu'elle réalisa ce qu'elle faisait, elle s'arrêta. Ce n'est qu'à ce moment-là que le taureau baissa la tête à ses pieds, s'inclinant devant la princesse de Phénicie. Voyant ce mouvement de respect et de compréhension, Europa descendit sa couronne de fleurs sur la tête du taureau, l'enroulant avec précaution et douceur autour de ses cornes. Elle se sentait vraiment liée au taureau à ce moment-là, comme si elle était sous l'emprise d'un sort. Elle caressa doucement le côté du cou du taureau. Sa fourrure blanche était incroyablement douce au toucher, comme de la soie. Pendant un moment, elle resta là, en silence, à le caresser et sentit son corps se détendre. L'anxiété et le chagrin d'amour de la journée commençaient lentement à s'estomper. Elle commençait à se sentir à nouveau elle-même, enfin distraite de la réalité de la situation qui l'attendait à la maison. Lentement, le taureau s'abaissa sur le sol. Il regarda Europa avec une expression gentille et douce, l'incitant sans mot dire à lui faire confiance et à s'asseoir sur son dos. Europa ne savait pas trop pourquoi. Peut-être était-ce son besoin de s'échapper, ou peut-être était-ce la sensation de calme magique que lui procurait la créature, mais elle grimpa sur le dos du taureau, en roulant ses bras autour de son cou pour se stabiliser. Elle se sentit encore plus à l'aise, comme si c'était là qu'elle devait être. Puis, lentement, le taureau se leva. Europa fut surprise lorsqu'il commença à bouger et encore plus lorsqu'il s'avança dans l'océan devant elle. Pendant un instant, elle commença à s'inquiéter, mais cette inquiétude fut balayée au moment où le taureau lui jeta un coup d'œil par-dessus son épaule pour la rassurer. Il y avait tant de calme et de maîtrise dans ses yeux qu'Europa sut instantanément qu'elle pouvait lui faire confiance. Quoi qu'il arrive, elle savait que ce serait dans son intérêt. Alors que sa maison disparaissait de plus en plus derrière eux, jusqu'à ce qu'elle ne soit plus qu'une tache à l'horizon, Europa sut qu'elle était sauvée. Cette créature, quelle qu'elle soit, avait clairement ses intérêts à cœur. Le voyage n'avait pas été facile. Les vagues de la mer Méditerranée, époustouflantes dans leur kaléidoscope de bleu foncé, de turquoise, de céruléen et d'aqua,
était également puissante. De temps en temps, une vague errante s'abattait sur le taureau, et Europa, menaçant de les entraîner sous l'eau, mais il restait à flot. Europa jeta un coup d'œil incrédule au taureau, se demandant comment une créature pouvait être si forte, si résistante, qu'elle pouvait aller à l'encontre de sa nature même et passer à travers ces vagues déferlantes. Chaque fois qu'une vague les frappait, le taureau levait la tête plus haut et l'inclinait vers Europa, ce qui lui permettait de s'accrocher plus facilement à lui. Bien qu'il y ait eu des moments effrayants au cours de leur voyage, Europa se sentit protégée, comme si rien ne pouvait vraiment lui faire du mal, tant qu'elle était avec lui. Mais il y eut surtout de beaux moments. Après quelques vagues, Europa ne craignait plus la force de la mer, car elle savait que la force de son sauveur était bien plus puissante. Au contraire, elle profitait de ces moments de calme pour contempler le monde qui l'entourait et l'apprécier à sa juste valeur. Et il y avait de quoi. Le soleil se rapprochait de plus en plus de l'horizon, peignant le ciel et la mer d'étendues de couleurs qu'Europa n'avait jamais vues auparavant. Les nuages en forme de barbe à papa se reflétaient dans l'eau miroitante, et les roses, oranges et violets brillants ressemblaient à une aquarelle qui se déroulait sous ses yeux, dans la mer comme dans le ciel. C'était tellement époustouflant qu'elle a dû retenir les larmes de bonheur qui se formaient dans ses yeux. Dans ce coucher de soleil, à la fin de cette très longue journée, elle vit son avenir, lumineux, magique et paisible. En peu de temps, une tache sombre se dessina à l'horizon, silhouettée par le soleil couchant. À mesure qu'il se rapprochait, Europa avait du mal à retenir son soulagement et son bonheur, car l'île qui se présentait à elle était magnifique et d'un autre monde. C'était la Crète, une île dont elle avait entendu parler depuis longtemps, une île qu'elle avait lue dans des livres. Et maintenant, elle la voyait en personne, pas seulement dans ses rêves. On aurait dit que des montagnes incroyablement hautes avaient jailli de la mer, s'élançant vers le ciel, éclatant au-dessus de la tête. L'île ensoleillée était parsemée de criques sablonneuses isolées, de pics rocheux imposants, de prairies et de forêts luxuriantes, comme chez elle. La crête était inondée des couleurs éclatantes des fleurs sauvages du printemps, mais d'une manière ou d'une autre, elle était si différente. C'était comme si Europa avait été destinée à être là toute sa vie. Lorsqu'ils débouchèrent sur les plages de sable blanc d'une crique isolée entourée d'imposantes montagnes blanches, Europa descendit du dos du taureau et s'allongea sur le sable. Elle ferma les yeux un instant et enfonça ses mains dans le sable, encore chaud et réconfortant de la lumière du jour. Lorsqu'elle ouvrit les yeux, le taureau se tenait à côté d'elle, les yeux brillants. « Vous m'avez sauvé », murmure Europa. Les larmes de gratitude et de soulagement ne peuvent plus être contenues. Elle ferma les yeux une fois de plus, tandis que les larmes coulaient le long de ses joues baignées de soleil. Mais elle sentit alors une main humaine essuyer doucement ses larmes. « Je ne pouvais pas rester là à te regarder vivre une vie pour laquelle tu n'étais pas faite. Tu mérites d'être libre, d'être heureuse, » lui dit Zeus. Elle ouvrit les yeux, surprise, pour découvrir un être encore plus beau et plus gracieux que le taureau. En fait, l'homme qui se tenait devant elle était l'être le plus stupéfiant qu'elle ait jamais vu de toute sa vie. Et bien qu'elle sût presque instantanément de qui il s'agissait, elle ne pouvait se résoudre à l'admettre. Il portait une tunique classique, mais celle-ci était tissée de soie dorée et parsemée d'élégantes pierres, précieuses le long des manches et du col. Ses muscles dépassaient du haut du vêtement et semblaient étinceler à la lumière du soleil. Et puis, il y avait ses cheveux. Europa pouvait voir d'où venait la fourrure blanche du taureau. Zeus avait de longues mèches angéliques de la même couleur, si blanches et immaculées qu'elles semblaient presque irréelles. Ses yeux bleus semblaient la pénétrer d'une manière qui lui donnait l'impression d'être mieux comprise qu'elle ne l'avait jamais été auparavant. Il était bel et bien un dieu. Et d'une certaine manière, Europa ne se sentait pas mortel pour autant. « Je suis Zeus », souffla-t-il, la voix aussi douce que le nectar des fleurs sauvages à ses pieds. « Et je suis Europa. Je vous suis redevable, » répondit-elle. Zeus sourit simplement, prenant doucement sa main dans la sienne et répondit « Tu n'as pas de dette envers moi. Tu es libre de faire ce que tu veux. Cependant, il y a certaines choses que tu dois d'abord savoir. » Europa suivit Zeus qui la conduisit à travers la petite plage jusqu'à un sentier bordé de fleurs. Ils marchèrent de plus en plus loin, jusqu'au col en zigzag, autour des oliviers et des genévriers,
sous les chants des oiseaux, qui semblaient féliciter le couple d'être arrivé sain et sauf sur l'île. Europa était tout à fait consciente de la sensation de la main de Zeus entourant la sienne. Sa poigne était vraiment plus grande que la sienne, et pourtant elle ne lui donnait pas l'impression de la contrôler ou d'être dangereusement puissante. Elle se sentait en sécurité. Bien qu'elle ne soit qu'une simple mortelle, et lui un dieu, elle pouvait sentir leurs poules battre à l'unisson l'un contre l'autre. Elle se demanda, alors qu'ils marchaient dans un silence confortable vers le sommet de la montagne, à quel point ils pouvaient être vraiment différents. Lorsqu'ils atteignirent le sommet de la montagne, Europa dut prendre un moment pour savourer la vue qui s'offrait à elle. Sur ce plateau isolé, le plus haut de la montagne, se trouvait un arbre à feuilles persistantes. Les aiguilles émeraudes de l'arbre offraient un contraste saisissant avec la mer marine qui s'étendait à l'horizon. D'ici, Europa pouvait tout voir. Chaque vallée, chaque canyon et chaque sommet de l'île en contrebas brillaient dans la lumière du soleil couchant. L'île était un labyrinthe d'oranges, de roses et de violets, traçant le chemin de la journée à travers le paysage. C'était la chose la plus spectaculaire qu'Europa ait jamais vue. Alors qu'elle contemplait la terre et la mer devant elle, Zeus la dévisagea à son tour. Elle se mit sur la pointe des pieds au bord de la montagne, comme si cela allait la rapprocher de la vue. Ses doigts se crispaient sur sa clavicule, tandis qu'elle respirait légèrement. Ses yeux de sauge débordaient de larmes de bonheur. En cet instant, Zeus se rappela une fois de plus qu'il avait attiré vers Europe, son amour de la vie, de la terre. Lorsqu'elle se retourna et vit Zeus debout sous l'arbre isolé de la montagne, elle se sentit en paix, même si des questions tourbillonnaient dans son esprit. Pourquoi ce Dieu avait-il choisi de la sauver? Pourquoi l'avait-il amenée dans ce belvédère? Elle s'approcha lentement de lui, les mains tendues pour prendre les siennes. Il lui sourit en parlant, d'une voix douce et posée. « Je t'observe depuis un certain temps, Europa. Je t'ai vu, il y a plusieurs semaines, sauver des bourdons en leur apportant de l'eau fraîche. Je t'ai vu te prélasser dans la prairie, faire la sieste au soleil couchant. J'ai vu la façon dont tu regardais le monde qui t'entourait, avec tant d'amour et de compassion. Même depuis le mont Olympe, je pouvais sentir la chaleur de ton caractère, la lumière que tu apportes à ce monde. Et lentement, ma chère Europe, je suis tombé follement amoureux de toi. » Europa ne pouvait pas croire ce qu'elle entendait. Ses mains se resserrèrent sur celles de Zeus, et elle plongea son regard dans ses yeux doux et bienveillants. À ce moment-là, Europa fut envahie par la chaleur et la compassion. Zeus, le dieu du ciel et du tonnerre, semblait tout à fait humain, vulnérable, honnête, comme elle ne l'avait jamais imaginé. « Je n'exige rien de vous, et je ne veux pas que vous mentiez sur vos véritables sentiments. Mais, Europe, ma chère, je serais honoré que tu passes la nuit ici, à mes côtés. Tu es libre de retourner chez toi si tu le souhaites, ou de rester ici et d'en faire ta maison, » expliqua Zeus. Europa savait ce qu'elle voulait. Elle s'assit contre le tronc d'arbre, poussant Zeus à s'asseoir à ses côtés. Ils regardèrent dans un silence satisfait le soleil glisser sous l'horizon, peignant ses dernières traînées de couleurs dans le ciel nocturne. Lentement, le ciel orange s'assombrit pour devenir bleu foncé, puis noir. Des étoiles commencèrent à apparaître sur la toile d'encre, scintillant apparemment juste au-dessus de leur tête. Europa reposait sa tête sur la poitrine de Zeus, écoutant le rythme des battements de son cœur. De temps en temps, Zeus levait sa main puissante, une main qui pouvait lancer des éclairs, des malédictions et de la magie trop puissante pour être décrite, et jouait doucement avec les cheveux brillants d'Europe. Europa se sentait somnolé tandis qu'ils regardaient les étoiles ensemble. Zeus lui sourit, passant sa main sur sa joue et lui soutenant le menton. « J'en déduis que vous avez l'intention d'en faire votre maison ?» demanda le dieu en souriant. « En effet, c'est le cas, et j'ai l'intention d'en faire mon foyer avec toi à mes côtés, Zeus, » répondit Europe, en posant à nouveau sa tête sur son torse. Zeus lui dit la vérité d'un ton feutré et bienveillant. Il ne pouvait pas rester dans ce paradis tout le temps, il avait des obligations à remplir sur l'Olympe. Cependant, il lui promit de lui rendre visite souvent et l'assura qu'il sera avec elle en esprit tous les jours. « Si jamais je te manque, dit-il doucement, regarde simplement le ciel et tu te souviendras de mon amour pour toi. » Europe, confuse, ouvrit les yeux et tourna son regard vers le ciel. Zeus leva la main et leva un seul doigt vers l'étendue noire comme de l'encre.
D'un seul geste, le ciel se mit à scintiller. Les étoiles, plus brillantes les unes que les autres, se déplaçaient comme des étoiles filantes, brillant d'un arc-en-ciel de couleurs qui coupa le souffle d'Europa. Les étoiles se rassemblèrent pour former une forme, rayonnant une dernière fois avant de se mettre en place. Ce n'est qu'une fois le spectacle brillant terminé qu'Europa réalisa exactement ce qu'elle regardait. Zeus avait créé une constellation juste pour elle, une constellation du Taureau. Bien qu'il ne s'agissait que d'une collection d'étoiles situées à des milliards de kilomètres, Europa pouvait sentir la chaleur qui émanait d'elle. Elle se sentait en sécurité et protégée par leur lumière. Ils seront là, à te regarder chaque nuit, mon amour, promit Zeus, en embrassant Europe sur le sommet de son crâne. Cette nuit-là, Europa s'endormit dans les bras de Zeus. Zeus, lui, ne dormit pas. Il resta allongé avec elle pendant des heures, écoutant le son de sa douce respiration, la sentant se rapprocher de lui-même dans son sommeil. C'était une sensation magique, une sensation que Zeus n'avait jamais éprouvée auparavant. Comment une humaine avait-elle pu conquérir son cœur de façon aussi complète et entière? Au matin, Zeus était de retour sur l'Olympe, où des dizaines de tâches l'attendaient. À sa grande surprise, lorsque Europe ouvrit les yeux, elle découvrit 3 cadeaux laissés à son intention sur l'île. Il y avait Talos, un automate qui tournait autour des eaux bleues de l'île, protégeant Europa des pirates ou des envahisseurs à tout prix. Il y avait Laelaps, un chien de chasse qui ne manquait jamais de lui fournir un repas. Et il y avait un javelot pour sa protection, un javelot qui ne manquait jamais sa cible. Si la constellation du Taureau au-dessus de la tête n'était pas assez réconfortante, ces cadeaux constituaient une autre promesse. Europa était en sécurité et cette île était son véritable foyer. Au cours des années qui suivirent, Europe vécut sur l'île en toute tranquillité. Zeus lui rendait visite chaque fois qu'il le pouvait, passant la nuit avec elle sous l'arbre à feuilles persistantes où il lui avait avoué son amour il y a tant d'années. De leur belle union, Europe donna naissance à 3 fils de Zeus, qui admiraient leur père et chérissaient l'île qu'ils appelaient leur maison. Même si Zeus n'était pas toujours à ses côtés, Europa savait qu'il était près d'elle et qu'il pensait à elle. Le soir, elle emmenait ses enfants sur le rivage, où elle avait débarqué pour la première fois. Ils s'assiedent dans le sable, écoutaient les vagues s'échouer sur le rivage, puis tournaient leurs regards vers la constellation au-dessus de leur tête. Europa serrait ses beaux garçons contre elle, en leur parlant de leur père et du voyage qu'il avait entrepris à travers la mer pour s'assurer qu'ils pourraient vivre une vie libre ici. Elle leur parlait de la couronne de fleurs tressées, des vagues incroyablement hautes et de la bonté dans ses yeux. Et tandis qu'elle racontait ces histoires, elle pouvait jurer que les étoiles au-dessus de sa tête brillaient un peu plus. L'histoire de Zeus et Europe nous transporte dans un monde d'amour, de courage et de magie céleste. Elle illustre la force des émotions divines et humaines, tout en nous rappelant que chaque étoile au-dessus de nos têtes raconte une histoire. Si cette légende vous a captivé, laissez un pouce bleu, partagez cette vidéo avec vos proches et abonnez-vous à l'Oasis des rêves. Ensemble, explorons les récits enchanteurs et immortels de la mythologie. À très bientôt pour une nouvelle aventure au cœur des étoiles et des mythes.